Арэп, начальникыр къыбдэгущыӏэ зыхъукӏэ къэтэдж! Сыда къэхъугъэр сэӏо? Сыда къэхъугъэр, сыда къэхъугъэр, шъхьамкӏэ пщыпӏэ шъухъугъ джары къэхъугъэр. Тыдэ щыӏ адрэ ӏулэр? Хэта зыфапӏорэр, Мамэта? Ары. Врачым дэжь щыӏ. Хэта зытӏупщыгъэр ӏофшӏэн мафэм? Оры. Сыдигъо стӏупщыгъэр? Тыгъуас. Тыгъуас, тыгъуас. Ожъыр тӏэкӏу къызэрагъэлалэу, кӏэшъухьыжьын фэшӏу шъухьазыр. Напшӏэ мэфищым ылъэгъугъэпышъ, зешхыхьажь. Алло, заготконтора, сэры. Да, Таро имамыт это фэсхынэу зыфае о, а? Продукциер заводым зеотым тарэ къэпхыжьын зэрэфаер пшӏагъэба? А? Пшӏэщтыри? Тарэ зиӏэр апэрэ сорткӏэ огъакӏо, зимыӏэ ятӏонэрэ сорт. Всё, тыухыгъэ. Минсур! Къэбарыр шӏур ошӏа? Пшӏэрэ, къэбархэр тиӏофыжьа тэ? Мэмэты мэзищ нахьыбэ ыгъэшӏэжьыщтэп аӏо. Тхьамыщагъ! Сэмэркъэу шӏыкӏэ хъуна ар сэӏо? Ошӏа, сэмэркъэу? Адэ уишъыпкъа сэӏо? Ишъыпкъ адэ. Уау, мыщ ыӏорэр! Сыда етӏанэ илажьэр? Хэт ышӏа ащ илажьэр? Джы узэу щыӏэхэмэ ацӏэхэр кӏахьы. Къыпфэӏощтэп. Уау, ащ фэдэ мэхъуа сэӏо? Ащ сыда джы тшӏэщтыр? Тхьэм дэжь делегацие умыгъэкӏощт хъущтэп пшӏэщтыр. Афэдэ мэхъуа? Аджи мыджи щымыщэу, а? Ар орэшӏи, бо щхэн плъэгъун. Ащ, ар щхэны хъуна сэӏо? Хъун адэ, тутынашъо, аркъашъо, хэтакӏо, еуакӏо зэраӏоу ар пӏэмэ щхэн адэ. Ащ афэдэ мэхъуа, тыдэ тыкӏощт шӏоцӏыогъэтэджы. Зэкӏэмэ анахь ӏофхэр фэдэ тызэкӏэкӏор ары. Зэхъоныни, зэцӏэцӏэни, ыӏотэни мо тхьамыкӏэзэ къэнэн. Ары, а тхьамыкӏэм кӏэхихыгъэм изакъоми, кӏо, чъэ, къахь, щэфэ дахэ зэхихыгъэп. Ары, гущ. Минсур, буфетыр ӏухыгъа? Буфетыр ӏухыгъэмэ сыкӏонышъ тхьамыкӏэзэ поминут тшӏын. Алъ, ащ фэдэ мэхъуа сэӏо? Ау, гущэ синан. Сэлам, Сэлам, сэлам. Чӏэса? Ащыгъум зэрычӏэсын ымышӏэу къэкӏуагъ. Адэ къыпхехмэ сшӏэрэп, Минсур. Хэта угу хэзгъэкӏыгъэр? Джа пшӏэрэр арба, мэфищэ уилъэгъугъэпышъ, зешхыхьажьы. Гъыр-гъыр къыригъаӏоу зешхыхьажьы, арба? Зешхыхьажьы. Зешхыхьажьы къодыя, тэри тыдешхы. Амал иӏэп, Минсур. Шӏулъэгъуныгъэм загъорэ машӏо кӏебгъэстымэ, кӏосэжьынкӏэ щынагъо. Минсур! Адэ тыдэ щыӏа сипсэлъыхъо? Мамэт къэлъагъорэпи? Врачым дэжь щыӏ. Тамар, ошӏа, Мэмэт ишъыпкъэу шӏу олъэгъумэ, зыгорэ къыосӏощт. Олахьэ сыогъэтхъэжьы, Минсур. Мэмэт фэдэхэр шӏу зылъэгъурэ бзылъфыгъэмэ сащыщэп сэ. Ары шъхьаем нэшӏэгъушӏэ зыфэошӏы. Ущхын фаеба, Минсур, ущхын фаеба. Ары шъхьаем ежь ишӏошӏэу, о пшӏошӏэу ишӏошӏы мэхъу, ошӏа? Ышӏошӏы мэхъушъ Арба сэри зызкӏыӏукӏахьырэр. Мансур, сыда къэпӏонэу узыфэягъэр? Арэу щытмэ, зи арэп. Ой, не могу. Мансур! Мэмэт зэгорэм епэгэкӏыщтыгъэ, сыда джы къыохъулӏэжьыгъэр? Хьау! Ащ фэдэ ӏоф хэлъэп а! О сыгу егъушъ а тхьамыкӏэ цӏыкӏум. Мансур, а ӏофмэ уахэпшӏыкӏын щыӏэп. Гукӏэгъуныгъэр шӏулъэгъуныгъэм игъогулъагъу. Одырыунэ сыкӏони зыкъэзгъэлэн. Ащ зыгорэ хешӏыкӏ ӏон. Щэбэкӏуагъэшъ, зышӏошӏыжь. Ку-ку! Ама пишем с кущишагъэ. Ай, не могу. Сыда апэрэ сшӏэжьыщтыр сэрэп нахь. Хэт здэкӏощтыр? Сыда сэӏо? Сызэрэпхъужъым пае. Сызэрэпхъужъым пае зыми сымыщэжьынэу ара зэрэпшӏэзэ? Дашэ кӏэлэ зыкъэмыщэххэ сымсэлъхъох. Шӏулъэгъуныгъэ письмэхэр къысфатхы. Моя димыщ. Мыр зикӏощтхэр Мэмэт ӏулэр арба? Сэ сызэрэпылъыр ышӏэзэ письмэхэр къыпетхых, Ай, не могу. Тхьаукӏэмэ узэрезгъэджэщтыр сшӏэшӏэса. Чэтыр зэраукӏыщтыр ежь лъабжъэкӏэ гукӏэгъу. Ар пӏоти зыгорэ епӏокъон. Ада шэхъымкӏэ къызфэбгъэлъыщта уделыр? Ашъыу, хьамлыуми нахь ӏае щыӏэп. Ау ари пцэкъэн пыпхьэмэ, тазэ къеубыты хьазара. Мэфищым ащ фэдэ горэм уж зэритыр чӏэпхъагъэ. Не могу. Не могу, не могу. Мэфищи упекъо хьакара. Бахъуа. Гущыӏэ кӏахьэ хъунэу щытар. Хьакъар. Лъэгъумыгъ къысиӏо сыкъэпӏагъ сэ. Къэӏубэ. Шыбэ дахэхэр къалэм къащагъэхэ аӏо. Ахъщэ чӏыфэ тӏэкӏу сищыкӏагъ. Хэты къыӏысхымэ нахьышӏу. Тхьапш узыфаер сыпсэмэл. Пшӏынӏэ. Сэ къыостыщт. Тыгущ цӏамэ къыосӏониеп. Адэ сэ сыщыӏэу зыгум уелъэӏуна сыпсэмэл. Тыды Хьакъар. Узэщедрэжьыр. Дэгъу, ары шъыпкъэ. Сэ закъо сыкъэнагъ. Унэ шъабэ ӏэшӏугъэу кӏэлъы, сэ щыкӏэ къызгурыӏуагъ. Точно! Заготконтор къэдаӏо. Начальникыр дэсэп. Э, сыэкспедитор нахь, сыӏофтабгэп сэ. Понимаешь? Шӏу дэгъоу зесӏогъэр. Мэмэт, ай сыда Мэмэт, сыда Мэмэт врачым къыоузэу ыӏуагъэр? Улӏымэ узыр сыда зыщэн Минсур? Армэ ӏофэп. Армэ ӏофэп. Хьакъарэ зи ыӏуагъэба? Хьакъарэ бэ ыӏощт, ащ ыӏохэрэм зебгъэгъэгумэкӏы. Минсур, арми ар сэ сигъэгумэкӏырэп. Бэ сэщ нахьыжъ сэӏошъ, зыпари зэрэсӏорэм пае ежь сыщэщынапэ сшӏын фае. Ау етӏани зыпари сымышӏахэу зарплатэ дэхэкӏае къысетба? Мамэ дэжь къэтӏыс. Мамэ. Шъхьэтэжъыер сыда ищэн, Минсур? Нахь шъабэ хъунба сэӏошъ, а? Сыфаеп, сыщызэ сыпшъыгъ. Ащыгъум, ащыгъум пшхыщтмэ, конфет къыостыщт. Сникерс сиӏ сэ. Сыкӏэлэцӏыкӏукӏэ унэм сникерс сшхынэу сыфаеп. Ащыгъум уешъощтмэ псы. Псы фапӏи сылӏэрэп. Адэ сыда къыпфэтшӏэщтыр, Мэмэт? Урагъэзыгъ пӏомэ. Ар пӏокӏэ зыгорэм къысшӏобгъэшӏыкъон, Мэмэт. Сыда къызшӏозгъэшӏыщтыр? Зэшӏафэ, ащ фэдэ хъурэ цӏыфыр ошӏа гуцэфэшӏылы мэхъуа? Сыд фэдэу хъумэ ара? О, ащ фэдэ хъура? Сыда ащ фэдэу хъурэр? Ащ фэдэу хъура? Сыдэу хъумэ ара? Артер лӏагъэ. Зянэ адэ сэ чӏэсэп шӏошӏыгъи. О пчӏыпӏэкӏэ сэ сычӏэхьащт хъунба? Къаштэ. Къаштэ, къаштэ, сэ сычӏэхьащт. Хьау, ар хъуна шъыу. Сыда сшӏэмыхъущтыр бо? Ашъыу сэри сычӏэхьащтэп ащ ау. Кӏо. Маджид. Маджид. Саш. Ма къаште, нада. Алахь закъу. Э, хэт укъоджа? Укъысэмыджагъэмэ гъэшӏэгъона сэӏо. Одыкӏэ хъурэр тхьамыкӏагъу шъо зыпари пшӏэрэп. Сыд къэхъугъэр? Къэхъугъэр, къэхъугъэр. Мэзищым нэс нахь ымыгъэшӏэжьынэу Мэмэт врачым къыриӏуагъ. Джар къэхъугъэр. Гъэшӏэгъона? Мэфищ нахь зымыгъэшӏэжьыщтхэр щысыхэп. Ар жъалымагъэ хъунба сэӏо. Минсур, мэсэмэркъэуза Хьакъар? Сыд адэ Мэмэт фэтшӏэнэу узыфаер джы? Къэнэжьыгъэ тӏэкӏум зыми ыгу химыгъэкӏыжьынэу ары ныӏэп. Дэгъу. Зэрэлӏэщтымкӏэ справкэ къерэхь. О пшӏэн умышӏэрэмэ, мыдэ мы папкэр хьи бухгалтерием ет. Кӏо. Жъалымагъэм игъашӏэм цӏыф ыгъэкӏуагъ, шъошӏа? Хьакъар, ахъщэ? Ахъщэ, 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 ахъщэ. Ма, имыхъумэ джыри къыостыщт. Ай. 山西不是是二三千，分别可九三二六千，四四四四二个对象，二十年的你我想四四我我能我反的讲我是是那个什么分分生活，现在咱你看那个，我不是你分身的酒，也不是你的酒。Haydi haydi holila. Haydi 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 holila. Хьиса! Дышъэкӏыгъор! Дунаир бгъэкӏэ еокӏ. Къыоукӏылӏэжьзэ къыохъулӏагъэр гъэшӏэгъоны. Онэгум укъизыгъэкӏэ усэгъэгугъэ. Къотхьа-къотагъэр мэзищкӏэ зэбгъэшӏэн. Къотхьа-къотагъэр мэзищкӏэ зэбгъэшӏэн. ӏофмэ анахь ӏофыр угу мыкъабзэу цӏыфмэ уахэкӏыжьыныр ары. Абы ӏоф хеби. Сиӏэбы! Зыгорэм ӏуагъэкӏи сашӏошъ хъунеп, ау о. Зэкӏэ зилажьэр Дышъэкӏыгъор ары. Сыпшӏэн ары. Кӏэрэпышъ армэ ӏофыр зэресӏощтыр кӏэрэп, зэрэзэхезгъэшӏыкӏыщтыр. Арышъ, ӏоф зэфэзэкӏэкӏо. Нэ къыфигъэкӏи, мо жэхахьи, мо сыдэущтэу? Сыдэущтэу зэкӏэ? Ушӏынэу абынэу улӏэн, Какая тебе разница? Ары ары, етӏани Шъхьафыкӏэ сыкъэфмэ, сыдэу къэпфэмэ, уисытынами. Ары ары, етӏани Ай, гущэ, сэ уачӏыпӏэ ситыгъэ. Тобэ, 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 хьа-хьа. Хъу шӏоигъор орэхъу. Конечно. О уизакъо Ничего, дорогой. Згъэлъ. Згъэлъ. Ну. Дышъэкӏыгъор хьакӏагъэ. Сыд пӏуагъи? Хьатӏагъэ ошхы тӏуагъэ уагъ. Тӏуагъ. Зэгоркӏэ бжьэ уикӏыгъэмэ ошӏа? Хьау, ащ фэдэ ӏоф сиӏэп. Адэмэ къэпӏуасэ зыщыщыр? Сыда щэу къэсӏуагъэр? Хьатӏагъэ ошхы сӏуагъэмэ умышхымэ укъэнэжьыщт на. Адэ зэрэпӏуагъэм пае тшхынэу ара къыпшӏошӏырэр? Ар сшӏэрэп ныӏа. Псэ хэсымыутӏупщыгъэмэ санэуич! Хаут фаеми мэзищкӏэ саутыщт на. Уинасып аущтэу зэрэщытыр нахь, сэ отшӏэщтыгъагъэр сэшӏэ. Аущтэу щымытыгъэмэ сэри моущтэу уапашъхьэ симысын икӏ мэхъу. Сыд узыфаер? Сыгу къабзэу цӏыфмэ сахэкӏыжь шӏоигъу. Арышъ мыхъунэу шӏагъэр згъэтэрэзыжьын фай. О зэгор мыхъум епсэлъэжьынэу тхьамыкӏэжъ. Мо Хьакъар, мыхъун пшӏэнри, мыхъун зышӏагъэр уушъэфынри тӏури зэфэдэ. А! Е, ащ къыпэгъозгъэза? Кӏэнкӏэу умыкӏоба, Хьакъар? Зыгу хьадырхэ зыжьыгъэр о джы бгъэщынэжьын плъэкӏына? Ара узыхьажьыгъэр? Къэтэджмо! Къэмытэджмэ? Укъэмытэджмэ усыубыси шъхьагъэтӏыми уисыдзэн. Симыдмэ? Ар улӏэщт нэкъуагъэ пае укӏыти цӏыфыгъи адыгагъи хащэжьба? Сыд къыбдачӏэрэ къэсӏощта? Сыд къыздапшӏэрэ? Джа Уралы нэмысыгъэ вагонхэр арых. Нэмысыгъэхэмэ тэ тилажьа? Зэрэтӏупщыгъэхэмкӏэ тхылъ тиӏ. Зэраӏукӏагъэмкӏэ тхылъ къагъэхьыжьынэу теӏэхэ. Къагъэхьыжьына Хакар Хакарович зыӏумыкӏагъэмэ вагонхэр нэмыкӏ къалэ левый товарэу кӏуагъэх. Уасым папшӏэ? Сымышӏагъэми нахьышӏугъ. Оры зэкӏэ зилажьэр. Сыд пӏощтми, сыд пшӏэщтми уапашъхьэ тызэритым пае къэбгъанэщтыгъэп. Аджэл, улӏэщтышъ улӏэщт, мы зэхэплъашъорэри зэхэпӏуахьхэри зыкӏыущыкӏагъ. Цӏыфмэ сигугъу дахэкӏэ апшӏыщтми, ӏаекӏэ ашӏыжьын сыфаеп. Арышъ мыхъунэу шӏагъэхэр згъэтэрэзыжьын фай. Егъашӏэм дахэкӏи ӏаекӏи ашӏыжьыщтэп. Арышъ, улӏэщтмэ ащ пае къэмыгъан. Тхьапш зыфаер? Сыд тхьапша? Сэмэ тхьапш сӏуагъэ узыфаер. Ахъщэм сыда есымыгъэжьыщтыр? Ари тэрэзджай. Адэ сыд къыпфэтшӏэнэу узыфаер? Джа мыхъунэу пшӏагъэр зэрэшъыпкъэр къэуушыхьатыжьынэу ары ныӏэп. Къэсыушыхьатынэу ары ныӏэп, ара? Ары ныӏэп. Пшъхьащыхы хъугъа зэ, ы? Сэр-сэрэу ощ тхьэ еслъхьажьынэу ара узыфаер? Хьапси суди зэщэпшӏэрэба? Сэшӏэшъ арыба къызыкӏасӏорэр. Илъэс зыбгъупшӏэ горэ хьапсым удэсмэ, акъыл бгъотыжьын, угу къабзэу цӏыфмэ укъахэхьажьын, ащ нахь насып мэхъужьа, Хакар Хакарович! Гъэшӏэгъонба? Егъашӏэм тызщыщтэтыгъэ хьапсыр джы гъотыпӏэшхо зэрэхъужьыгъэр. Аущтэу оӏомэ, Хакар Хакарович, ай анасын, о ятӏонэрэ щыӏэныгъэр къысэпӏожьыгъагъэмэ, уагъэӏощт мыхъунэу пшӏагъэмэ, ау зыпари хэпшӏахьыжьын плъэкӏыщтэп. Сыд сэбгъэшӏэщтыр адэ? Сэр-сэрэу сыкӏонышъ, сышъуубыт, сыжъугъэтӏыс, сӏонэу ара узыфаер? Пшӏэрэп, Хакар Хакарович, сэ сызэрэмысэр зэрагъэунафэу фырч ыӏуагъ. О-уи-уиу, емынэ кощэхым ори укъысфихьыгъа? Амал зиӏэп мыхъунэу тшӏагъэхэр згъэтэрэзыжьын фай, Хакар Хакарович. А кӏал, орэп зышӏагъэр, сэры зышӏагъэр. Зи цӏыфыгъи адыгагъи зыпай щыӏэжьба, сыпай, сыд пай симыхъо-мышӏагъэ зытепхырэр? Къызэрэбдэсыушъэфыгъэм пае сэ сиӏахьэ хэлъэу хъугъэ. Хьакъар, Мэмэт, Мэмэт. Дунаим плъэгъугъэ тетэп, птхъыгъэ тетэп. Уегъашӏэм тхьамыкӏэ Тхьэ къыожэу щыӏагъ. Сэ узфэмыфей зы ахъщэ къыостыщт. Моу хыӏушъом кӏуи къыпфэнэжьыгъэ тӏэкӏум моу зыгъатхъэба, ы? Сэ згъэшӏагъорэмэ нахь згъэшӏагъорэр мы хьапсым удэфэнэу узэрэфэмыяхэр ары. Адэ ащ фэдизэу укӏэхъопсымэ ор-орэу кӏуи тыӏэщтэпэ зэ! Емынэ зыумыхьаным тымышӏахэу зы бэлахь горэ тишӏэщт. Эй, Мэмэт! Хьакъар, тхьэ зымыгъэсэрэу шъхьакӏэ, о пшхыгъэр сэ къэсыжьыжьын слъэкӏына? Мэмэт! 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 Мыгъэгъущызэ, мыгъэгъущызэ. Мэмэт! А, Мэмэт! Мыгъэ, мыгъэ. Э, э, мыгъэутыбазэ, Мэмэт! Зэ сымыгъ, эй! Эй! Мазэгъокубазэ, эй! Тебэ, мыгъэутыбазэ! Мыгъэ, эй! Эй! Ащ фэдэ плъэгъугъа сэӏо? Хьакъым-дахьэм тыузэритыжьыгъ. Зэкӏоны сафэдэ ӏофыр уфехьын. Тхьамыкӏэ Муса, щтэм къыхэкӏэу шъхьащихы хъугъэ. Шъуащыщ горэм ыгу хигъэкӏыгъэу зышӏэрэм нахьыбэ сыфаеп. Горэм Е зыхъур фэлэгъо. Нэмэцэжь цӏыкӏу шъогъэцэеба? Хьэкӏи быракъ сэ шъузэфыпшӏэрэр. Фэсыжьапщи сэӏо. Хьау, сэ Хьакъарэ чӏэса. Кӏэс. Уздэщыӏэрэри пшӏэрэри ышӏэрэпышъ, зэкӏокӏыным ӏукӏагъ. Зи зыфэгушӏэн щэхъу зыпари зэрэт. Сэри бэрэ къысэупчӏэу схьам зыцыкъесӏуагъ. Дэгъу чӏагъэба, мама? Ар зэрэпшӏэщтым сэ сихьат хэлъыгъ, Минсур. Тэмэрагъэмэ жэ фэмыӏыгъыни ар. Мин, Минсур, На. июнь, июль, август журнал ордерхэр къысэгъэухьазыр. Дэгъу. Узэрэмыщтэрэм, мама. Е зышӏэрэ урэщын, шӏу зышӏэрэ зэкӏэ щынэщтыр. Швейцнейгер. Сыдэу чэфынчъа, Хьакъар, зыгорэ уилажьа? Хьау, мо тӏэкӏу сыгъо ищай. Къеблагъ нахьыкӏ, къэтӏыс, къакӏо, мо къэтӏыс. Мо. Сыдэкӏи сэкӏуи умыӏоу нахьыкӏ удэкӏи бэрэ укъэтыгъ, а? ӏоф бэба зэсхыгъэ, Хьакъар. Уинасыпыкӏэ а ӏофым сэ сыхэщагъэу хъугъэ нахь. А документхэр зэкӏэ ауплъэкӏухэу егъашӏэмэ уагъэстынеп. Тхьаегъэпсэу нахьыкӏ. Ащтэу узэрэсфэгумэкӏырэмкӏэ тхьаегъэпсэу. Хэхэр, хэхэр. Е зэкъон фэдэгъон. Хэтэрыкӏмэ къяжэщтыгъэмэ пшахъор афэщагъ. Пшахъом къежэщтыгъэмэ хэтэрыкӏхэр афэщагъ. Гъэшӏэгъоныба хэхэр, а? Железнодорожникхэри хэукъохэм мэхъу нахьыкӏ. Джары зэкӏэмэ къызэрэшӏошӏыщтыгъэр. Ау икӏэрыкӏэу документмэ захэплъэжьхэм миллион пчъагъэ банкым рилъхьагъэу къычӏэкӏыгъ. Зэрэхъурэмкӏэ ӏофым сфэ къэубытыгъ, ара? Сыд къодыя? Ары. Ор-орэу къызщыплъыкӏыжьыгъагъэ ордерыри доверенностыр кӏыгъэу. Синэӏосэ кӏалэ горэ зэкӏэ дэгъоу къысигъэпсыгъ. Нахьыкӏ, тхьаегъэпсэу. Ащ укъэтфэн сошӏа сэри бэ сызэгупшысагъэр. Зихьадэу къэсыгъэ цӏыфым мышъыпкъэ ӏощтэп, арышъ, пшӏэрэри пӏорэри зыкӏи шӏотэрэзэу сеплъэ сыублагъ. Олахьэ, Хьакъар, нэшӏукӏэ сызэбгъэплъыжьыгъэмэ, зэрэхъурэмкӏэ гукӏодыгъо щыӏэп нахь. Мы дунаим мыхъун щыпшӏагъэмэ пщыныжьын фае нахь зыпари къыфэбгъэнэжьы хъущтэп. Олъэгъуа, Хьакъар, хьапсым учӏэмыфэзэ ар къыбгурыӏоежьагъ. Илъэс зыбгъупшӏэ горэм удэсмэ къыохъулӏэщтыр ошӏа? Шыихъ ухъугъэу къыдэкӏыжьыщт. Ар шъыпкъэ, нахьыкӏэу сызэгупшысагъэр ошӏа? Мы папкэр зэребгъэлъэгъугъэм лъыптэу ар шъыпкъэ сызагъэӏысыщтэу ошӏа? Зи рагъэӏощтэп, фырчэу агъэӏысыщт, ары. Хьау, сэ сыфэмыхьазыркӏэ ары фае, сыфэхьазыр, ау кӏо сыд ӏо фаеми кӏэлэ бын стелъ. Ахэми зыгорэ къафэзгъэнэн фаеба, ӏофым фэзгъэхьазырынхэ фаеба, арышъ, нахьыкӏ сыолъэӏу, пока зыми емыӏох, ы? Ашъыу, хэхэр сэ ащ фэдэу сыгумэкӏырэп. Узагъэӏыщтыгъэр къэлъэгъомэ нахьыбэ сыфэе. Тхьаегъэпсэу, нахьыкӏ, тхьаегъэпсэу. Мыдэ мы ӏофэу зыуж уитэр зыми епӏуап, нахьыкӏи. Егуцафэх, егуцафэх, хэгъэнэфагъэу зыми ышӏэрэп. Егуцафэх. Ары, ары, ары. Сыолъэӏу, пока зыми емыӏох. Дэгъу, дэгъу, нахьыкӏ, тхьаегъэпсэу. Зэкӏэкъо чӏэса? Ваня. Хэт чӏэса? Минсура, ой, Мэмэт ары. Минсура Мэмэта? Мэмэт ар. Хьадыгъум къыримыфэкӏмэ ари зыпылъэкӏэ папкэр ыгъэкӏэрэу арэу. Хьадыгъу, хьадыгъу пӏоу. Шъхьарихыщтым шӏэт. Шъхьарихыщты сыеж. Ар гъунэгъу пшъашъхи зигугъу нахь. Сихьадыгъу къэзгъэощтэу зэтырахэу сэ егъашӏи слъэгъугъэп. Ар ошӏа? Шӏу плъэгъу зыхъукӏэ зы мафэ нахь къыфэмынэжьыгъэми шӏу плъэгъущт. Ащыгъум абасэ къонэшъум иӏолӏае сэӏуалӏэ ӏофым. Сыда, сыда Сытхьаза! Тхьаегъэпсэу! Бзылъфыгъэ сызэрэмыгъэхъун фае ыӏуи, гъолъи лӏагъэ. Зэгъэшӏэгъон горэ къыӏощт сэӏошъ, делэ делэ сыщыт сетэ. Къэсӏуакӏыжьмэ сыкъагъэущ. Минсур, журнал ордеру зыфэсӏуагъ. А, джыдэдэм къысэтын дэкӏыта. Некӏо, къыости. Некӏо. Мамэ, здрасте! Сэлам, Хамса. Мэмэт, а Мэмэт. А, ора Хьамсакъ. Мо, тутын бжъэ пӏомэ къаштэба. Сӏыгъэп ыкӏи сешъоп ыкӏи. Олахьэ дэгъоу ошӏэм. Тегъатхъэ тӏозэ тызгъалӏэрэмэ ари ащыщ. Уегъалӏэмэ емышъон пӏомэ ущыт. Тэрэз дэдэу къэпӏуагъ, пшынахьыжъ тхьамыкӏэм джа дэдэр ыӏощтыгъ. Ары сэ бо зылъэхъанхэм тызэныбджэгъу шъыпкъагъ. Гъэшӏэгъоныр гузэджыжьыгъэп. А сэ чэушэ егъашӏэм афэхэкӏыгъэп. Джы фэдэ зэныбджэгъуныгъэ щыӏэжьэп, Хьамсакъ. Джы шъхьаджэ ежь ышъхьэ щэхъу ӏоф иӏэжьэп. Да. Зэгорэм уегъэгуаӏа? Тегъэгуаӏэ дэ, тыгъуасэ справкэм илъ. Ну, как всегда, уешъуагъ. Сешъогъагъэп. Бэк мел пчэдыжьым сыжьыгъэ къодыягъ. Алахьым пае сыӏотэу. О чылэ зырэм теуи къысягъэтыжьба. О закъокӏэ къысатыжь. Дэгъу, дэгъу, Хьамсакъ, къуязгъэтыжьыщт, къуязгъэтыжьыщт. Адэ, мэхъущтэуба? Хьамсакъ, Мэмэти ӏоф икъэбар ори ошӏа? Сэщ нахь дэгъу цӏыф дунаим тетэп. Тхьамыкӏэ оза шъхьащыхы хъугъэшъ. Зы папкэжъ къыгъотыгъэшъ къырехьакӏы, ыӏыгъ чылэ къекӏуахьы, аӏуагъ, къаӏожьыгъ, делъхьэ. Ара пэцӏыкӏу дэгъэзыгъэ. А лъэшэу зэгорэ ащ къыкъот. Зэгорэм къеуӏушы. Къэзыуӏушэ цӏыф нахь мо. Иван Петрович сытеуагъэмэ ахэм сыкӏэ къыуцущтыгъэх, ау Хэт Иван Петрович? Министерствэм чӏэс. Къаш. Министерствэм чӏэс Мэмэт къыфырикъуба? Мэмэт пай ущ фэе зинагъэ лӏышхо зыгъэгумэкӏынэ сэӏо нахь. Мо зэгощтэу папкэр къэкӏэхыгъэн фае. Адэ Хьамсакъ зэгощтэу къэкӏэхба? Пкӏэ къаштэ. Пшӏоуи. Адэ джынепэ уянэ къылъфыгъэм даже псы тас къыуитытэп ыпкӏэ хэмылъэу. Хьапщ зыфае? Хьапщ зэрэразэу. Минитӏу. Тӏоныкъо. Ма. Эныкъо. Бабка къызыпэикӏа зэныкъо къостыщт. Смотри, Хьамсакъ, сыпщэгугъы. Акъар обижаешь. Это папка къахьатыба, тӏоныкъо. Хэдызэ бгъэтӏэ хьазырышъ, къытрихыжьынкӏи мэхъу. Привет, Хамсак. Иуагъэмыстыжьымэ. Ху. Тэмам. Щытакӏэ ошӏа? Тэмам. Ӏуэрӏуэтэжым хьэф уатхыщ. Уеджагъ, уеджэжьыгъ. Секен башыр ӏофым хэпшӏыкӏа. Ой, не могу. Кудящий сэмэркъэусыгъэу къызщэхъужьы. Хьакъар! Екӏу охъулӏагъэр къысэпӏон. Е уишъуз лъэбыщэ згъэгушӏо гу уисынэжьын. Сэ сымыгъэпцӏахэмэ егъашӏэм цӏыф сыкъэгъэпцӏагъ. Сыда о узхэтыр? Зыгъэрэхьат, зыгъэрэхьат. О къысэрэпшӏомышӏэ ӏофыр хьалэ-балыкъ хъугъэ. О ухэмытэу зыгорэм хэкӏахьын шӏошӏыгъ, шъхьэм амал сыфэхъурэп. Сыда сыгъэкъэхъугъапэр? Хэкӏыпӏэ тӏэкӏу-шъокӏу сиӏэхэр къыхагъэщыгъэх. Уй, сыд хэкӏыпӏа о уиӏэр? Уахъщэ уиӏэу банкэм илъыр ары нэмэмэ, утеужьытхэни умылъэгужьыни икъурэп. Цыпэ зэ къызыхагъэщэм адрэхэр къагъотыщтых. Хьакъар, ащ фэдиз щыӏа? Щыӏэдэ, щыӏэдэ. Ма, ма еплъ. Асэу Сыздэусэжьыкӏэ узгъэдэугъэ. Мыщ фэдиз ахъщэ къызэрэптыгъугъэр! Къызэрэптыгъугъэр пӏо сыдэу ужэ ӏае къыдэкӏырэ? Къэсыдыгъугъэп сэ къыхэбгъэкӏыгъэ нахь. Ар тӏури зыба? Тӏури зыба. Къыхэбгъэкӏыным талант ищыкӏагъ. Акъыл уиӏэн фае. Ошӏа? Узынэбгырэу нэбгыришъэ бгъэмаркӏэу сэмэркъэоп. Сэ мыр честнэу къэзгъэхъагъэкӏэ сэлъытэ. Ай! Сыкъыфэбэгъон, мыщ фэдиз ахъщэ уиӏэу сыда узкӏэгумэкӏырэр? Зищыкӏагъэм ыжэ дахи къэмыгущыӏэжьынэу сыба? Ахъщэ имыщыкӏэгъэ ептына? Ащ фэдэ мэхъуа? Мэхъуа. Ахъщэ зимыщыкӏэгъэжь мэхъуа? Адэ арыба гъэшӏэгъоныр, уаукӏыщтмэ узыукӏыщтыр лӏымэ ӏофа? Джа бычым осагъэм ихьадэгъу къызэсым акъыл къыгъотыжьыгъ, кӏуачӏэ къыгъотыжьыгъ. Хэта сэӏо зыфапӏорэр? Мэмэта сэӏо зигугъу къэпшӏырэр? Адэ, Мэмэт, ары, уапшӏэщтыгъэ лӏы дэгъу щыӏэжьэп ар. Джы узхэхьажьыгъэ сэрэп, ащ нахь мыхъурэ мыщ фэдизэу уригъэӏэбэлъэбахьа? Сыд епшӏэщтыр? Мыщ тэжьырэп, сыд епшӏэщтыр? Семыубзагъэкӏэ къэнап, семылъэгъугъэкӏэ къэнап, илъэс къэсэушӏэ. Хьапсым сычӏафэмэ, сэщ нахь насыпшӏо дунаим темытыщтэу къышӏошӏы. Хьакъар, мыщ фэдиз ахъщэр! Хьакъар, зэрэхъурэмкӏэ мы ӏофым сэ сыхэхьан фаеу мэхъу. Томачкэ, амал иӏэп, ухэмыхьэ хъущтэп, зыщымыгъэгъупш мыщ о уиахъщэ зэрэхэлъыр. Хэлъ, конечно, хэмылъын ита. Ары шъхьае, ревновать сыпшӏыщтба? Уи ревновать шӏыгъуаджэ, Томачкэ. Ари ары, ӏофыр зэшӏосыхэмэ, кӏо етӏуанэ ревновать сыпшӏыми хъунба? Мэкъэдау зэкӏэ сшӏэщтыр ары. Непэ щегъэжьагъэу оррэ сэррэ зыцэ тазфагу дэмылъыжь фэдэу зытэшӏы. Тызэӏукӏэжьырэп, сэлами зэтхыжьырэп, къоепсыр зэтетыутхи тызэхэкӏыжьыгъ. Къоепсыр, къоепсыр. Аха, сыворотка. Аха. Ахъщэ. Ма, имыхъумэ джы къостыщт. Томачкэ, Томачкэ, зыми зыпаемыӏу. Умыгумэкӏ, сэлам. О, Менсур, джы къыохъулӏагъэр къэкӏахэрэп джы узхэхьажьыгъэр. Сэ зыфапӏо сэӏо. Джанэри ары, причесонэри ары. Къысэкӏуа? Сэ къосыӏожьыми ар къызэокӏурэ ори дэгъу дэдэу ошӏэ. Менсур, сенэгуе зэгорэм гумыгъо фэпшӏыгъэкӏэ. Гумыгъо сымышӏыгъэ мыхъумэ сыдела сэӏо. Къызэрысфашӏэу сфырекъу сэ. Менсур! Менсур, а Менсур, зэкӏэри хьазыр! Мамэт! Фэсыжьапщи, Мамэт! Мамэт! А, Менсур, чыгъупшэ пэтыгъ. Уиначальникым ӏуагъэр ошӏа? Мыдэ мы письмэр елбэтэу почтэм нэбгъэсын фае ыӏуагъ. Мамэт! Начальникым ӏуагъэкӏэ Менсурэ почтэм згъэкӏуа пшӏэшӏа? Адэ, Тизакъо тыкъызэрэнэщты пае сӏуагъэ. А начальникымрэ сэррэ тиӏоф зызэхэмылъыжьыр бэ бэшӏагъэ. ащ ӏофыр зэрэфакӏорэр сэри сшӏэщтыгъэ, Тэмарэ. Ошӏа, мыхъунэу шӏагъэхэр зызэхэсэхым, ащ лъыпытэу сыгу пыужьыгъ. Ар зэрэпшӏэщтым сицыхьэ телъыгъ, Тэмарэ. Ошӏа, Мамэт, сэ сызэрегупшысэрэр зэгорэм мыхъун епшӏэн нахьи, о зэпшӏэжьмэ нахьышӏу. Тэрэзба, Мамэт? А, Тэмарэ, сыгу укъэгущыӏэкӏэу сыдэу шӏужъэу дэгъоу къэпӏуагъ ар. Зы письмэ тхьэпэ закъом къыщымыуцугъагъэмэ, ори сэ сыгу илъ шъыпкъэмэ къатебгъэфэнкӏи хъуни, Мамэт. Хьазырхэр зыгу зыдыжьыгъэм кӏэрыкӏэу щыӏэныгъэр ӏэкӏэмыгъэуӏэшӏэжьыгъэ, Тэмарэ. Синасып хэмылъмэ сыда тшӏэщтыр? Хэта зыӏуагъэр уинасып хэмылъэу? Сиӏоф изыхэт пшӏэрэн фае пӏо. Сэшӏэ. Мыщ ыӏорэм ар пшӏэу Мыщ фэдэхэр къысэох, шӏу сыолъэгъу, ара? Ары пакӏопышъ, сыпфэшъ гъосэ стыщын сыгу хэлъ сэ. Ар зэрэпшӏэщтым сицыхьэ телъыгъ, Тэмара. А, Мамэт, ахэмэ тямыгъэгупшыс, къэнэжьыгъэр макӏэ. Макӏэ шъары ӏофыр, Тэмара. А, си Мамэт, цӏыфым игъашӏэ къытхъыгъ-тхъыгъэ мэфэ пчъагъэр ары нахь, илъэс пчъагъэу къыгъэшӏагъэр ары. Ащ фэдэ мафэр сэри непэрэ фэдэ мафэм къысэкӏугъэба, Тэмар? А, Мамэт, пшъхьац, пшъхьац зэрэшъабэр. О укъыхэӏабэу мышъэбэн фита, Тэмара? Ащ ма, мо дых тӏэкӏу хэкӏэжьыгъагъемэ, мары джыдэд. Мо зэ, зэ, зэ. Адэ сӏыгъэп дух. Ар зыдэсымыӏыгъэу лъэубэкъу сызыслъэкӏырэп, Мамэт. Ухыгъа, Тэмара? Ухыгъэ. Адэ къыздэпфырэ тучан цӏыкӏур къысауи, сэ джыдэдэм сыкӏонышъ. Мары мы тучан цӏыкӏур. Мы тучан цӏыкӏум дэжь ары. Ары, джау. Къызэрэмыгъозагъэу дэтэу. Джыдэд, Тэмара, джыдэд, джыдэд. Ой, не могу. Мы папкэр арэшӏа? Хьакъарэ зыфиӏуагъэр? А дэдэр ары. Адэ Темыр ащ нахь хэмылъэу естыжьыщта? Уежэн тӏэкӏурэ, зы купэу гуаӏэми зи фэӏуагъэп. Сыд къэхъугъэ? Тыдэ щыӏ адрэр? Тучаным чъагъэ. ӏофым сыд рыкӏорэр? А Хьакъар, къызыоӏом пшӏошъы хъугъэп арэу. А кӏалэм шӏурышӏукӏэ кӏэлъырыпхын щыӏэп. Къысэӏогъагъэба, къысэӏогъагъэба? Етӏани тхьамыкӏагъор ошӏа? Зэкӏэ ыгъэхьазырыгъахэу еӏо. Документхэр зэкӏэ ыгъэхьазырыгъахэу еӏо. Тэмычка, Тэмычка, амал горэ иӏахэмэ зыгощэу, зыгощэу зыӏэкӏэубыт. Ащ сэ зыгощтэу зыӏэкӏэсыубытын арэу, ащ мэфэ заулэ ищыкӏагъ. Мэфэ заулэм ущышӏэщтыр хэт ышӏэрэ? Адэ джарымэ ӏофыр. Хьакъар, ахъщэр зыгорэ епэсыгъэн фае. Ахъщэ тыдэ щыӏэми къагъотыщт. Зыкъо быбыгъон, ащ лъыпытэу къагъотынымрэ тӏэкӏу мэшӏэфэ лъыхъонхэмрэ зэфэда. Ахъщэр зыӏэкӏэлъым зищыкӏагъэ горэм гохьапсэм уагъэӏыстымэ, ӏэкӏилъхьан судыр къаримыгъэӏэтэу аригъэхьыжьын ылъэкӏыщт. Ащи тиакъыл техьажьы. Адэ, Хьакъар, ащыгъум джыри нахьыбэрэ темыгъашӏэу кӏуи ӏофыр зытетыр зэкӏэ уишъуз лъакъо ӏонтӏагъэ еӏуат. Ащ фэдэхэр зэраӏорэ шъузэп ар. Адэ хэт ащ нэмыкӏэу цахь зыфэпшӏын иӏэр о? Тэмычка, Тэмычка, о ухэмытэу мы ӏофым зыпари хэхъуан ылъэкӏыщтэп, о закъор ары зэшӏозыхын зылъэкӏыщтыр, Тэмычка. Кӏо джары, джа зэрарыти сызыхэплъэшъуагъэу къэнагъэр ащи сыхэплъэшъожьын. Тэмычка, Тэмычка, къэлэ банкэ закъор къэзгъэнэнышъ, адрэхэр зэкӏэ о пцӏэкӏэ ислъхьажьыщтых. Псынкӏэу кӏо, тучаным кӏуагъэм къыгъэзэжьыщт. Ас, кӏуатэ гущ, ас, гущ. Псынкӏэу, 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 псынкӏэу. Адэ утыжьэти, кӏожьыгъэн шӏа? Э, Хьакъар, мыкӏэ. Хьамшъакъ! Хьамшъакъ! Хьамшъакъ, Хьамшъакъ, Хьамшъакъ. Зыгорэкӏэ Тэмарэ плъэгъугъа? Хьамшъакъ! Шӏу слъэгъурэ закъом игугъу ӏаекӏэ къэмышӏэу сыкъолъэӏу. Сэ сыхьатыркӏэ Хьамшъакъ пӏоми зи ягъэотынэп. Тхьамыкӏэр сфэшъыгъо тызыжьыдэгухэп. Э, о къыбгурыӏощтэп. Сыда памыкӏэу? Абасэ къолъэщэжьым кӏыхьэгъожьыжьы лъакъо къызэпиутыгъ. Зэпиутыгъэмэ сыда? Как сыда? Зыгорэм ихьы лъакъо зэпыутын фита? Зэпиутыгъэми ежь ихьэ ылъакъо зэпиутыжьэу къэнэжьыгъ. Хьай, хьэм заригъэшӏэтэ, ежь хьэм фэдэ. Хьамща, сыда пшӏоигъо шъыпкъэр? Зэкӏ мыуанде. Лӏышхо ухъугъ. Сыолъэгъуагъ момэ, абас къолъэжьэжьэ судым етэпты. Хьамща, зи сӏонэп сӏуагъэ шъхьакӏэ, сыдышъокӏэ укъысэплъыра? Зэфэдзэ ӏофхэр къысэпӏо хъущтыщ, хьэм лъакъо узэпаутыгъ иӏохит. Лӏышхо хъугъэба, пэпкэжьмэ ыбгыгухэр дилъхьати. Папкэр, папкэр Хьамща, мо, мо лъыхъупӏэ Хьамща, лъыхъупӏэ папкэр. Сыщызлъхъуа. Тихьагъощыжьы ылъакъо къызэпаутыгъэшъ, пхъакӏыщтмэ текӏуа. Буфетым, еу, саужы къихь. Къихь, саужы. Ой. Мама! Сыдэу пшъэ пычъыжьыгъапа, мама? Па, па, па. Папкэр щыӏэжьэп, Тэмарэ, зыгорэкӏэ плъэгъугъэба, мо телъэу. Сыд фэдэ папка зигугъу пшӏырэр, мамат? Алахьым ешӏ! Дэсакӏыгъо зылъыхъущтыгъэ папкэр арын фае. Зыгорэм лъыхъухэщтыгъэмэ, Тэмарэ, джа дэдэр ары зэкӏэ документыр згъэухьазырэу зыдэлъ папкэ плъыжь цӏыкӏур ары. А, мамат! Ащ фэдэ папкэ столым къытырана? Тэмарэ, тэ зэгупшысэжь, тегупшысэжьын тлъэкӏыщтыгъэ чӏыуе нэгатэ. Къытаущыса? Мамат, къохъугъэ ащ фэдизэу умыгумэкӏ. Цӏыф тэрэз горэм шӏагъэмэ джыри къыуитыжьынкӏа? Тэмарочка, ну цӏыф тэрэзым зыгорэм ипапкэ ешта. Ае. Мамат! Дэсэкӏыгъом ебгъэшӏэкъон а папкэ зэрэщымыӏэжьыр. Ар ащ ерэшӏи, дунаим утырифыжьынэу ежьэн. Тырефыжь фае. Сыда тшӏэщтыр, Тэмарэ, сыда тшӏэщтыр? Зэф, мамат! О, зэф, зэф! А, мамат! Маджыдэд! Къэзгъотыгъ. Мамат! Уипапкэ ышъокӏэ мыщ фэдагъа? Фэда? Къатэ мы папкэр шти, къихьакӏэ ӏыгъба. А папкэр армэ армырмэ хэта зышӏэщтыр? Томочка! Тэдэ щыӏэха? Зи чӏэсба? Къалэм зэӏуах. Хьакъэ, сенэгуе зы бэлахь горэ угу къэкӏыгъэкӏэ. Премие къытатыгъэр къэмбыгуа шъэздыгу къэкӏыгъ. Сӏуагъэба сэ, джащ фэдэ мыгъуагъэ горэ угу къызэрэкӏыгъэр сэшӏэти, сыгуазэ сыкъэкӏуагъ, чъыг къутамэу узытесыр ор-орэу пыоупкӏыжьы. Нэшъо-тышъо охъуфэн сезгъэшъонышъ, пакъэ къэсымыхыжьэу сикӏыщтэп, джары сыхъуакӏагъэр. Хьакъар! Сыкъэшӏэщтыр пэсымыупкӏыщтымэ, мазэкъо зыуж уитэкӏэрэп, уздэщыӏэкӏэрэп, къэхыжьыгъуаем бака щедзэу. Хьакъарэ бакэ къэхыжьмэ, неущ ежьэни джахэмэ афэдэ къабзэ къыугъоижьыщт. Къерэугъоижь фаеми, сэр-сэрэу къызыхыкӏыжьыгъэ доверие сигъотыжьмэ зыпаем нахь къысфеджэ. Гъэшӏэгъонба, Хьакъар, мыщ фэдизэу къезыфэкӏырэ хэмыфиинау лӏы нэдэхъуитӏу нахь. Лӏишъэ къялыжьыгъэр зы лӏэкӏэкӏодэжьы. Ащ фэдэлӏ нэмэмэ узӏэкӏэкӏодыжьыщтыр зыми укъемытыжьыгъахэмэ нахьышӏугъ. Гъэшӏэгъонба? Угу зыгъэузын щыӏэу угу къэзыӏэтын егъашӏэм къэкӏощтэп. Гъэшӏэгъонба? Сэ угу къэзымыӏэтырэмэ сэрэп къэзыӏэтырэр, угукӏэ ӏэпыӏэгъу сэры. Тэмытхэ. Къаштэ ахъщэ. Ахъщэ, ахъщэ, ахъщ. Ма, имыхъумэ джы къыостыщт. Одэгъанэба мыр зэгорэм уигъэӏэбэжьэт мы пакъым. Умыкӏытыгъэнэба? Олахьэ Хьамшъакъ дэгъоу сыгу къэбгъэкӏыгъэ. Адэ зи чӏэсырэп ми? Хьамшъакъ, тешъофэщта дэджи? Хьа, тешъомыщт. Егъашӏэм сешъуагъэпышъ ары зыфасӏорэр. Ар зыкъо фэбэгъон. Е ӏаеми умышӏэу, е ӏэшӏуми умышӏэу, адэ дунаим къыщыопшӏыщтхэми пшӏэрэп. Хьамшъакъ, сэ къысэмыупчӏыжьхэми, зэупчӏыжьынэу ащ ехыжьыгъэ икъущт. Сыда, тхьапша ипщын фаер? Хэты ышӏэрэр? Дунаир къэчэрэгъу фэрэ сфэуешъо дахэ дызмэ сешъо сӏарэ сешъоджэп. Чэщ фэди мэхъуэщу. Мэхъуадэ сӏаражьи лӏы, хъэмсадэшхор дифыи унашъхьэм хьэ-хьакъ макъэ зыригъэшӏэу чэщ мэфитӏо тыригъэсыгъ. Хъэмсадэшхор сыкъофэ. Тыгъэсыжьыгъа? Тыгъэсыжьыгъэмэ сыд? Зытхъэщэжьы. Зэкӏи къалэм згъэкӏуагъ. Кӏоджа, зэшӏо, зэшӏожьы. Ана кӏохъумэ, зы. Ахэр хэмылъмэ тэ лӏышхыжьым тешъошъущтыба иджы? Хьау, тыдэгущыӏэ тешъолъей, таукӏо, сэшӏа сэ. Ма, Я. ма. Ащ, Хьакъар, зэгорэм къеуалӏ, нахь. Я. Ар хэмылъмэ ехыщтыба? Хьау, кӏалэмкӏэ псэкӏод зэӏозэ нахь. Кӏалэхэр, ресторани щыӏ, кафе щыӏ тыфаемэ. Ищыкӏагъэп, ищыкӏагъэп. Нина, ущагъэстэп, уагъэпщыӏэтэп, къахьэ уахьыжьэу, къыӏухьах, ешъуах, ущыщыгъэп. Адар, Нина, адар басесӏо. Вот иди. Аба сесӏо, Ну, Мамет, бэгъашӏэ хъунэу едэуалӏэ. Ами. Тхьауегъэпсэу. Бо, псэшъутэп тышъуач. Псэшъутэп тышъуач сыкӏэу. Зэкӏэ къэхъущт, къытэзы къэхъущт. Ешх, ешх, симоеоез. Бэдунам, Зыкъомэмыгъо, жьы къэсымыгъотыжьэу сызэхэотын шӏошӏыгъ. бэдунам щыпхъэрар, щыпхъэрар хьадэ дунаим ощыпхъыжьын. Ма, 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 ма. О. Къеуат зэгуахьэх. Ну, Мамет, упсэу пай. Ами. Еу. Сыд? Зэкӏэ къэтрэзыжьыгъа? А? Сыд? Сыда хъурэр? Цӏыфыр къызыфэхъурэр зыфыщыӏэр шӏозгъужьы Хьамшъакъ. Хьадэгъури щынагъо. Цӏыфа къызфэхъугъэ яснэба, шкэнэуа, ешъонэуа, зигъэтхъэнэуа. Уазэ къэгъэу. Къэгъэу, къэгъэу сыд. Мо. А, Еу. Зэбан къугъэтэгъуалӏэба? Молодец, Мамет. Сыд? Дунаир мэчэрэгъуа? Къэдэхэжьыгъа? Къэдэхэжьыгъа? Цӏыфыр къызыфэхъурэ зыфыщыӏэр шъошӏа? Тэшӏэ, шъутэшӏэ. Ешхэнэу апакъо сӏуапэ, ешъонэу ары. Уимашинэ сыда бензинэ зыфыкӏэбгъахъорэр? Зэригъэтхъэщтым паеп, зэригъэкӏощтым паеп, джащ фэд цӏыфыри зэригъэлэжьэщтым пае нахь зэригъэтхъэщтым пае. Вот так! Сыд? Бэчэрэгъу! Сыда хъурэр? Дунаир ӏофа сэри сыщэрэгъу. Хьакъар, сэ къасӏомэ боу укъысажэ, хьауми укъапӏомэ сшӏошъхъуай. Мамэт, Мамэт, ну игъо кӏыфэжьын баш фезэу гуӏэн ӏофай, э? Э? Мо, мо тӏэкӏу дэдзэжьи, э? О, Сед, Мамэт. Э? Къэдэхэжьыгъа дунаир? Дунаир дэхэ ӏомэ дунаир къэзыгъэдахэрэр шъошӏа? Къэзгъэдахэр орба. Сэ мары сшӏыгъэу. Э? Зэкӏэмэ сащыгъупшэжьыщтми, Тэмарэ сыщыгъупшэжьыщт. Ущыгъупшэжьыщтэп, это точно. Ары. Машинэ фае, машинэ ещэфы. Понял? Пуш! Сэ сэ уи политикэ зыдэсэр. О! Хьакъар! Хьапсым мыжьэу сыкъоушъомыгъо. Урысыным пар! Кӏой зэдэсхьапар! Ещэф, мышэ къыдэхьри, сыд уапщэфэ? Пуш сэмэ Хьакъар! Бесплатно щагъашхэхэу! Зэмыным щешӏэх! Шъо ӏофыр шӏэрэп ар, о уикӏасэр кея. Хьасэ, хьапсым зыдэсхэр коньяк рагъашъоха? Хьакъари дагъэхэр! Нэху зэрэкӏаплъэхэу зэрагъэтӏылъын фае къашӏыщта? О мыделэр ӏушба, зиунэгъо бэгъонышба, шхэшба, ядыжьыщэщба. Хьакъар! Хьакъар Изакъо? 我看不了。我的 къычӏэкӏымэ, къыфэбгъэгъуна? Сэ сызыгъэгумэкӏырэр ар сыдкӏэ къыхэхьан, Минсур. Сэ сызыгъэгумэкӏырэр нэмыкӏ. Сыда, сыда къэхъугъэр сэӏо? Папкэр щыӏэжьэп. Сыда хъугъа? Сшӏэрэпышъ арба ухъуншӏэрэп. Джа бзылъфыгъэ дахэм щыгъ зыми ыштагъэп. Минсур, Тэмарэ сыда папкэр зэрищыкӏагъэр? Ежь-ежьым ищыкӏагъэми, Дышъэкӏыкъом ищыкӏагъэба? Дышъэкӏыкъомэ арырэ зэпыих. Хэта къыозыӏуагъэр? Джыдэдэм ыдэжь къыр-къыр ыӏоу щхызэ, къычӏэкӏыжьыгъэ къодый. Унитӏукӏэ плъэгъугъа? Слъэгъугъэ къодыя? ӏаеу щыӏэр зэкӏэ, зэкӏэ зэтетыупцӏэжьэу шӏужъэу тызэцӏэцӏагъ. Ари ощ пае къыӏуагъэр зэхэпхыгъагъэмэ. Сыд, сыд къыӏуагъэр? Ар къыуасӏомэ, ар къыуасӏомэ, зэгохьэ сыхъунба? Ухъущтэп, Минсур, сицыхьэ телъ сэ, ухъущтэп. Сырэхъу фаеми, ыӏуагъэр ошӏа? Чӏэсыдзыжьыни сӏуагъ. Цӏынагъэу сауж къызэрелъэдэжьыщтыр озгъэлъэгъущт, ыӏуагъ. Адэ чӏэдзыжьи, къилъэдэжьымэ еплъи зесэӏом. Ныкъошхыпцӏыгъэ хьамелыр умышхыжьэу чӏыод, чӏыодзыжьызэ, гонахьышхо къыуахь, ыӏуагъ. А ӏофым тэ тымышӏэу зыгорэ хэхъуахьы. Минсур. Фаеп. Папкэр зэрэщымыӏэжьыр Дышъэкӏыкъом ешӏа? Ышӏэнкӏи хъун, ымышӏэнкӏи хъун. Зэгъэшӏэгъэн фай. Сыдэущтэу? Ипэм сызэрэщыщынэщтыгъэм фэдэу, джыри сыщыщынэ фэдэу зытшӏэу, папкэр зэрэщымыӏэжьыр къыгурызгъаӏомэ, сыдэущтэу зишӏэн шӏуа? Олахьэ фэмыщыӏэжьэу къыӏуиутыным. Мэзищ тешӏи, яплӏэнэрэм ежьагъ. Адэ сыд узажэрэр, Мэмэт? Уе зыбгъэпсэфыжьынба, те зыдгъэпсэфыжьынба? Сыда сэбгъэшӏэщтыр? Сэр-сэрэу зыпыслъэжьына? Адэ, сэщ пае Тхьэм иӏофшӏэн къегъанэмэ, папкэр зыфэпхьын фаем фахьи етба? Папкэр зыхьыщтыми ыхьыгъах. Ыхьыгъахэуи? Ары. Джары, зэ губжыгъаеу, зэ чэфэу къыкӏысэплъыщтыгъэр. Аха, янэ зыгъэлыгъожьыгъэм ежьыри ышхыщтэп, тэри тигъэшхыщтэп. Зэхэоха? Къытео! Зигугъу пшӏэу пчъэшъхьаӏум тесэӏуагъ. Алло! Пшӏэщт сыпхъашэмэ шӏэ, сэры! Сэры Хьакъарэр! Ы? Сыдэуи? Лъэщтэп оуи? Как лъэщтэп? Шъорба? Шъорба мэзищ нахь гъэсэщтэп тӏуа? Эй! Да, Хакар Хакарович. Э? Сэры. Хэт, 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 Мэмэт ары. Как так сылӏэщтэп? Едыкъом фэбгъот. Орба мэзищкӏэ сӏэкӏэзыӏогъагъэр. Мы врачхэмэ шъузэрэшӏыгъэр къызгурыӏощтэп. Непэ шӏурэ неущы шӏожьырэп. Дышъэкӏыкъом ынэмэ ачӏалъ. Джары зэкӏэ зыкӏэплъэгъощтыр. Спасибо, Хакар Хакарович. Сыд усэрэшӏы фэдэу къэгущыӏэщтыгъ, сыд убзэ убытыгъа сыд къэхъугъэр? Сымышӏэу сыкъэнэжьыщтмэ, кӏагъэм лӏышӏэ Какар Какарович. А укӏэхъопсыщтыгъэ хьадэгъум уфалӏэу къызсымыгъанэрэм нахь къысфэхьрэ щыпӏэхэр! Тэнэ щыпӏэ! Тэнэ щы! Верю! Махьамсакъ! Хьамшъакъи ӏофым хэлъэщагъ. Сыда къэхъугъэр? Исыр! Уфаемэ псы къыпфэсхьыщт. Уфаемэ Сникерс. وده حقرق واجب. تنطبع وفر وقد قد فقدان ومجاربة Ары пӏоми хъущт. هذا الانفراد ظهر Ары. ايه صعب ما يغطي بشاشر ما ببلاش الفاي Ары, Хьамшакъ. Сыда мыщ фэдизэу мыхъунэу кӏагъэр? Дышъэ чӏыгур къысхэуцуагъэмэ, ситхьамат, сятэ илэгъу пӏоми хъущт. عارف تيوتر يا جابر وذا شتها ما توقع لجغبان Ары, сыпшӏэщт, сыпшӏэщт, Хьамшакъ. Ущыӏэн фаеба, ущыӏэн фаеба. Сыд? يمشي تايم يا بلواس ومشي تاشم يا بلواس وشي تام يا بنن فايا ماما къыбгурыӏощт. حقل تعال جوا تطبخ Хьамшакъ! Сыд узыфэе шъыпкъэу пфэмыгъотэу зыуж уитыр? وريخاج سيت حقا سيت Делэ зыкъэмышӏэу бабкэр къэштэжь. تفدب Шъэхъу пщыгъупшэжьыгъэ ахъщэ сфэпшӏыгъэ бабкэр ары. شاغ شاغ شنو يعج Еплъ ащ! Адэхэм япщ! هذا وجه ما خرج قصة يلتقوا Уичапыкӏи сыфай, ой сыфай, тыдэ щыпапэ сыгъа. سادة سچشتو قصة خاچا بشغور زغور ميستمي بشو وزغوزغوتي Сыфай, уичапыкӏи тыдэ щыпапэ сыгъа. كزي باكم يوم Бабкэр зыпапэм бэшӏагъэу ӏыгъыжьыгъ. Ӏыгъым къахьыни сыдыжьыщтыгъа. يجي غغم وش Ощ нэпэмыкӏ бабкэр зыпамыгъэ. ايش نفهم شو غصافه Нэпэмыкӏ ӏыгъымэ ӏэныш бэшӏагъэ прокурорым ытыщтыгъагъо афэ делагъэ пшӏэщтэп. بركور ما دي داخل في غفمي Хьамшакъ, Хьамшакъ, прокурорым анахь пӏапэ къыубытыщт. Сэ пӏэмыкӏэ къэсыущэщт. Тэ нахь тэрэз, كزي باكم يوم Бабкэр зипапэм бэшӏагъэу ӏыгъыжьэп сӏыгъыгъэ. Тхьапш узфаер? شو تحب شو تحب كزي باكم يوم Ощ нэпэмыкӏ бабкэр ӏыгъэп. سا تمج بس فابش Сэ шӏэ къекӏокӏэщтэп, шӏэхы щыгъостыгъэ шӏобакӏэ сынахьыбэ гостэу фай. Хьамшакъ, шконкӏэ къыптещхыягъэу къэощтэп, паӏукӏэ пшӏошъы хъуна, Сэ джащ фэдэ папкэмыгъо бэшӏагъэу шконкӏэ фэдэу къыстещхыягъ. مشتغو سمتغو ستغو جنة يا در Къэбарэу щыгъосэ, Тамара. Мамат! Сэшӏэ, ау умыгушӏэу епэгъогъохэу зыфэсыцӏэрэп нахь. Зи сызфэгушӏон слъэгъурэп, Тамара. Пщэрэп слъэгъурэп. Минсурэ тхьамыкӏэ зылъэгъугъэм зэгуечи, ежь зыпай слъэгъурэп еӏощи. Минсурэ мы ӏофым сыда къызэрэхахьэрэр? Ямыгъэкӏытэу сары. Сэщ фэдэу тыгъужъмэ къялыжьыгъэр зэрэмищыкӏагъэм кӏэпӏо. Ар дэгъу дэдэу сэшӏэ сэ. Сыда пшӏэрэр? Зыкӏи узэрэсимыщыкӏагъэр ары. Ой, не могу. Сыда щтыхьапӏэм пшӏэигъор? Сэрэп, сэрэп зышӏоигъор, Тамара. Оры зыӏуагъэр, оры. Ащ нахьи пшӏомыгъэшӏэгъонэу щыта джы шӏулъэгъуныгъэр? Сэ сиӏоф фэдэ фэдэу хъун лъэкӏына? Папкэр щыӏэжьэп. Мы папкэр зышӏагъэм фырихьисапыр сшӏэрэп. Е прокурорым ытхэрэп, е дышъэкӏыпӏэм ытхэрэп, е сэ сыхэсытыр сшӏэрэп. Хьадэгъу сымышӏыщтмэ сшӏэрэп мыщ. Уй, Мамат, сыда о папкэр къыуатыжьыгъэм епшӏэщтыгъэр? Мамат, езгъэжьэгъэ ӏофым кӏэух горэ фэшӏыныягъэба? Ай, Мамат, умылӏэу укъызынэгъэжьыгъэкӏэ, рэхьат цӏыкӏоу щыс. Ужасли дышъэкӏыпӏэм, ау къызэжьэгъэ хьадэгъум укӏэхъопсэу укъэмынэмэ, уи къысеута. Къызэрэпщтыгъэ къабзэ хъужьыгъэба? Адэ арба, Тамарочка, папкэр згъотыжьмэ естыжьынышъ, сауж икӏыжьынба мыр? Адэ арба узыфаер, Мамат. Зыгъэрэхьат, дэхэ цӏыкӏоу щыс. Адыкӏэ къэнагъэм сэ сыфэхъузэгъу. Адырэу сыкӏоти, сыкъэзгъэлэн. Хьакъа. Папкэр ыгъэбылъыгъэу кӏуагъэу зыдэщыӏэжьри сшӏэрэп. Адэ зэгуафи дэфагъэ мы папкэ мыгъор. Сэ зыдэщыӏэр селъэӏугъагъ, къыӏэкӏихынэу ахъщэ тӏэкӏу естыгъагъ. Шъхьэм шӏомэ кӏестыгъэр джыри сэмэ мин гоӏэ кӏэлъхьагъэн фае. Зэкӏэлъхьан умышӏэмэ ӏэкӏэлъхь. Сиӏа ӏэкӏэсхьан, о кассэм къипхын фае хъущт. Хьа, хьакъа, ары сэ о узнэсыжьыгъэр джы. Унэсын адэ хэкӏ зэпытхэу хэмыхъуахэба? Хьакъа, хабзэкӏи сыдыкӏэ ахъщэр зиер сэрба? Оры, Томочка. Адэ сыдэщтэу сынэ къаплъэ сомэ мин, сомэ минышхо къыостыщт. Томочка, сэмэркъэу шӏыгъуаджэ. Хьакъа, сэмэркъэухэрэп. Егъэзы сомэ цӏыф есымытэу, сомэ мин зэгорэм естын слъэкӏынэп. Тома, ахъщэм пае цӏыфыгъэ ядыхэтэу шъхьакӏо. Хьакъа, хабзэкӏи сыдыкӏэ ахъщэ зиер сэры. Оры. Стехыжьын плъэкӏыщтмэ, пожалуйста, стехыжь. Томочка. Ау сэр-сэрэу ахъщэ къыостыжьын слъэкӏыщтэп. Томочка, ныкъоштэба, ныкъоштэба, ныкъоштэба. Зэкӏэ пштэн плъэкӏынэу, ыныкъо пштэмэ. Томочка, прокурорым папкэр къызигъотыкӏэ, ыныкъуи щани зэкӏэ ахъщэ чӏэунэщт. Я не могу. Прокурорым папкэр сыдэущтэу ӏэкӏыхьащт, ахъщэр зыӏыгъыр сэры. Папкэр зыӏыгъыр сэры, сэры папкэр зыӏыгъыр. Эй! Ба! Уипапкэ зыштэжь! Езыкъом фэбэгъон. Тыдэ къэпхыжьыгъ мыр? Лъэгъормэ къисхыжьыгъ. Адэ сыда джы нэсы къысэмытыжьэу зыкӏэпӏагъэба? А зыкъом фэбэгъон къыостыжьыгъамэ, трамхыжьынэу пӏэ илъыгъэм хэлъэу, ы? Е, Хьамзэ къыхэрыс, цахьафэкӏыни ястыжьыщтыгъэ. Адэ. Менты, екъот уей зырэпшӏыгъэ, узамыгъапцӏэ хьамти пряник. Сыда ори зэхэпӏохэрэр? Уеплъ зэуи. Тэдэ къикӏыжьыгъ. Ала лӏы еупчӏ. Тэмэрэ напшӏэрити, ригъэгъэбылъи, акъихыжьи, сэ къысити, сигъэгъэбылъи, етӏанэ сэ къэсыжьымаджи. Бо тхьагъэпцӏы тэ зэмылъэгъу къэкӏыжьыгъа? Ар зэрэтхьагъэпцӏы сэ сычӏагъэ бэшӏагъэ. Шӏэщтыгъэми сэрэп. Чӏыпӏэм къызыстеуцом, гъыныр къипӏупщыгъагъ. Сянэ тхьамыкӏэ сыпхъэжьыгъэти ары тхьамыкӏэ. حتى المبقى تتفل خبزة قطرس حبس زجري مشرس جحا قروز بغفحك يا قرا الأبيض. Хэт имыди хабзэм ей. Ойра, Зихьэкъарэ цӏыфэпа, Хьэкъарэ новый ады, Зихьэкъарэ тыгъужъджан, Хьажъу етӏупщэпытэ. Ойра, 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 Зихьэкъарэ тыгъужъджан, Хьажъу етӏупщэпытэ. Тызыфаер дэгъотэшъ.